akinan ya ku nos ta kanando rònt den PPG ku ta situá akinan mes na Cumaná, Cumaná un por sierto, na Rotonda di Tarabana. Nos tin Daniel ku ta bay splika mi spesífiko over di kiko mi ta bay tin mester. Paso ami, manera ku nos a papia rato pasá, mi ker fèrf mi sala, por ta mi kamber tambe, depende kon loko mi ta sinti, pero mi lo kier siña kiko tur mi ta bay tin mester. So bijvoorbeeld mi no sa, mi sa ku mi mester un kwashi, por ta un roller, pero. Kiko mas mi ta bay tin mester dje? Hopi importante ta ora bo bay bek, bo por buska bo baki, Ok. e ta prome. Mi a sa tur kos na banda pa bo. Ok, kla ta. Pues e ta hasi mas fasil. Bo tin un baki kompleto. Ok. E ta bin ku su baki, su ròl, i nan punta bo vèf pa bo vèf despe. Ami semper ta usa un kwashi. Si bo ke kòrta pasa e skinanan. Ok. Bo ke hasi nèchi, mi semper ta usa e angle sash. Loke tin e ta bai strength. Perfect. So e ta special pa ora bo corta na puntanan of pasa na lugarnan fini. Pasobra ki ta pasa ora bo press den e skina e ta primi e ta corta hopi nèchi. Oh, esaki solamente mi no por usa pa nada otro. Correcto. Ok. Bo por verf tambe pero hopi special am mi ta wòrdu special traha pa corta kuné. Ok. Esaki tambe bo ta usa pa skinanan ku ta hard to reach places. Dus nèt un lugar hopi chikito bo ta djis pasa esei. Ok. E ta ègt corta na e puntanan. E ta foamy? Sí, e ta foamy. Dus e ta gewoon djis press. Ok. E ta yega. Así e ta ègt hopi handy. Tambe importante ora ta bay verf ta gewoon ku. Tape. E tape. Awor, dikon tin te blou i tin te blanku? Ki ta diferensia? E tape blou mas tantu usa pa ora bay verf. E tape blanku si bo ta bay sigui un kaha of algo asina. Ok. E tape blou ta pega mas tantu pa e ta pega menos duro. Dus ora bo kapi verf e ta mas fácil pa lanta. Dus bo E no ta bai ke e no ta lanta e Korekto. verf. Si bo bai ku blanko bo ta bai verf riba dje bo ta ranka ful e verf ful trabou keda na No, match. esei no, esei si mi no kier. Sí, Nos ta un one time thing e ta beta. Korekto. Tambe loke ta hopi handy ta pa bo usa bo drop cloth. Bo drop cloth. Ama kier ta kon koran, mi no si usa. Sa e drop cloth ta mas profesional. Ok. Ne awendia tin yen muher ku ta hopi profesional i nan ta usa e drop cloth. Ok, danki, alright. Esei ta mas mihó. Sí, e ta Dus mas tur esakinan mi por gewoon puso kinan mester ka bo, si bijvoorbeeld mi no sa mi por yega, bo ta bisa mi, mi ta sa bo, mi tin ku verf, mi no tin yu material. Korekto. Bo lo menos splika mi, splika nos televidente mas ku klaro. Korekto. Mi semper ta splika tur mi klientenan unda bin, pa duna un bon service, pa nan bin, nan semper bai sali pa e porta bon prepará. Bon prepará. Awel, laga nos bai ku tur kos, pasobra mi ke sa mi ta kla pa verf. Ok. Alright, alright. Laga waram, waram mi ku esaki promé. Bo ti dal mi? Sí, ti dal mi sigur. Ok, let's go, let's go. Ok, nos ta kinan, mi a wak ku bo tin algu ya kan ful prepará pa nos bai test out e angle brush ku bo a bisa mi. I mi ta wak e bunita koló ku Ruben a skohe un ratu pasá. Nos ta kla p'e? Sí, e ta, Ok. e koló ta Tiffany Blossom. Tiffany Blossom? Korekto. Ok. E ta ègt un koló mesklá. E ta manda un Wow. kòrá oranje. Beo, hopi bunita. Sí. Terrakota bo por bisa serka? Sí, pero ki ta pasa e ta seka. Ora ora e seka ta bira hopi mas skur. Ok, laga mi keda kla ku esaki. Bo sa un tip hopi bon pa bo, ya ku bo ta vèf? Sí. Bo ta wak e kuashi, e tin e liñanan blankinan, esei ta enkele e limit ku bo ta hinka e brush. Hopi hende gusta dòp e brush Full. Esei ta taña pa esei Ok. pa gaipo. Alright. Awor, one coat, no ta bay tin mester mas? No mester di mas. Well, televidentenan ya caba bo ta wak esaki cu mi a purba di haci algo artistico cu no ta pa mi, pero mi ta sigur laga abo na cas pasa bo kinan mes na PPG y scoge bo colo, scoge bo materialnan pasobra cu nos ta cla pa verf e fin di aña aki. Bo ta cla p'e? Si no? Well, ban sigui un tiki mas. Pues awor mi a bisa bo cu PPG cubre tur muraya, bo mester a kere mi. Glendelina cuminsa na tap'e, aki rato mi tin mustra bo con nos tin el completamente tapa, e borchi grandi aki nos tin nos dilanti.